Je borokno nung kebang hamsak mariwo. O borok salchanono yakar kelangnai. Kenawi okongno besegwana ma singsa hayada. Tamni hingke ang je borokno kebang hamsak mariwo. Bole tanggi ano salcha yakar kelangna nang. Pia oko kubui. Tini khoroksa takhokni kubui kothomani bisingtei ang o kubuino norokno phunuknai ti sirenai. O takhok khoroksa bwrino asa kheno kebang hamsak marikha. Pia bwrwi bini hamsak mano bujiliya. Paithago o takhokni bwkhano sbai yakar kelangkha. O takhok metric pass khlai kaisa school o admission naharka school ni mung Mirza Higher Secondary School. Hakeo takhok gana o hostel tongai school thangphai khlaio. Borokni hostel tongnai ni bising khoroksa bobai room kaisa tongnai o takhokni dada klaio. Bo salcha o takhokno khoroksa bwrwini number o friend khana hinai. O takhok o bwrwini detail sungma ulo number nao. Tini salni simike o takhok o bwrwi bai text khlainani chengo. Pia o bwrwini mobile keypad borok waisa phano call khlai kok bo salaya tei mukhang bo nuglaya. Text simi khlailayo. Abo haikeno borok 1 month haijora text khlailaikha. Pia haikeno o takhok o bwrwino hamjak thangka. Mukhang nugya tei khorang khnaya karino. Salchake o takhok tonggai manliya bini bwkhani kokno khulogoi bwrwino sawi rikha. Pia bwrwi hai hini sawo. Angnono hamjagile thangka. Haipono relationship tonggai manglak tabuk. Agi ang ani langmao kwbangma dukhu kosto mankha tei family problem hinai. Phiaba o takhok bo hamjakma bagino waitham jora tei hamjago hinai o bwrwino propose khlaikha. Haipono bwrwi ko sia. Phia o takhokno hamjakma haikhe jora riwei care khlai tongo. Salcha bwrwino atomsa o takhokno call khlaio. Apro horni 3 am tamma jora. O takhok call ring khnawi call receive khlaio. Phia bwrwi call cut khlai rifiro. Tei text khlai o takhokno sawo. Angnono hamjakha ang nungbaino thuyajak hamjak thangnai hinai. Okongno khnawi o takhok belaikheno bwkha tongthokjakha. Tei borok apro smairok rwlaikha. Jesek jwngjal kotor phaibo jwng tei kaglaya hinai. Aporni simikheno borok khoroknui hamjaklai tonglaikha. Kogrok salaikha. Pia 8 month wngkha o takhok bini hamjakma bwrwino naina muchungui bo nai manya. Tamni hingke bwrwini mobile keypad ni bagui. Salcha Valentine's Day o borok malaina kogrilaikha bwrwini kamio. Apro takhok belaikheno khatung khaja excited ungjak. Tamni hingke bo o salo bini hamjakma bwrwini mukhang puila nuknai hinai. Puila thangai borok kahamkeno malailaikha khoroknino bwkhani motte chajaklaikha. O takhok bini hamjakma bwrwino gifts rok rikha. Haikeno borokni hamjakma 5 years wngkha. Asok 5 years hamjakma bising kisa misa walai mungtei problem rok phaifano bujilaino borok kahamke hamjaklai phailaikha. Aboni ulabini hamjakma bwrwi metric pass wngkha tei o takhok bo class 12 pass wngkha. Borok khoroknino kaisa college o porinani imang tongmani. Phia bwrwini buma phasongbono kami ganaono admission khlai rikha. Apurni simino bwrwi trek slaijaknani jengkha. Kogrok agin haike sana nailiya. Jorarok agin haike riliya. O takhok bai agin haike malainani rok bumu chungjakliya. Aboni ulo o samtai puro gwnino o samtai nailiya ni borok kogrilaikha. O takhok ke haini bagino o samtayo thangliya. Phia bwrwi horo tei khoroksa chalabai o saberai tongkha. O takhok ni bini khoroksa dol abono nugui bono call khlai saka. Nini bwrwino ba alka chalabai se o samtayo berai tongmanu bli hinai. Okongno khnawi logi no o takhok bwrwino call khlaikha. Phia bwrwi bini call romliya. O takhok ni call no cut khlairiwo. O takhok bini jora tei 20 bar ni slaibo kwbang call khlaikha. Phia bwrwi bini call romya call cut khlaimangriwo. Aboni bagui o takhok belaino dukho wngkha. Tini salo o takhok teisa call khlaipika. Aporke call receive khlaika. Tei o takhok bono saka. Nungano boro wngjakliya sadi. Tangi ano hamjakmani drama khlaika. Aporke bwrwi kabui o takhokno saka. Ano mowaisa nakar sidi angtei abo hai wngliya. Hakeo takhok bo bwkhabai hamjagui tongma bagui nakari rikha. Aboni saldokni ulo Diwali phuro bwrwi o takhokno bini nogo talangkha. Tei bini hamjakma bwrwi gjarma manwirok bo o takhok rwikha. Apro o takhok bini hamjakma bwrwini mobile nawi kisa check khlai naikha. Phia WhatsApp o tei kubuni chela baikhe text khlailaijak kuplung tei o chelani photo mang bini mobile o kuplung nukha. O takhokni photo ke kaisa phano kwrwi. Abono nugui o takhok belai choli jagui bwrwino hinka. Phia bwrwi belai kheno chirigui kapkha.
ulo takhok khairok jagoi haino hai koi phika afro bwrwini buma bufasong phai o takhokno dakari khate kutukha o takhok bwrwini buma phano kabui khulumui nakar sanka tei saka ang bono hamjago ang bono nanai hinui phia bwrwini buma phasong bono saka nung bai montro riwi phano si sikak mano haipano nong bai kaya hinui tini salo bwrwi o takhokno kol khlai sapika ano tabuk waisano nai nai di hinui phia takhok kachang kachang kheno sawo angnono joliya angnono hamjakino tongo hinui abni ulo borok kaham kheno tonglaikha salji sukni ulo o takhok khnak phika bini hamjakma bwrwi tabuk bo je jago poriwo aroni chelabai no hamjaklai tonglayo hinui o chelabai joto jagano thango phayo nglai tonglayo hinui afro o takhokni exam bo tongo bo okokno khnawi belai kheno bkhayok jakha haipon o takhok bwrwi no call khlaikya phia call receive khlaijak SMS khlaikya phia reply manliya afurni simino o takhok belai bkha tek tokhe 1 month hai tongnani nangkha phia takhok poito khlai manliya hamjakma rogo bobini hamjakma bwrwini bagui surika tabuk je chelabai tongo bo bai phano kahamke tonglai mansi thong hinui phia tabuk bo o takhok bogui manjakya jora jora bono muito mane belai kheno kabo haipon o takhok boknani chai togui tongo The Cockbrock Disclosure YouTube channel no tuinai ang norgni takhok eba kiching Andrew de Borma kubui kokhe obono je borok no kwbang hamjakma riwo bono saljano no yakar klango titam sanai bonini asak hamjakma manai bosi nono yakari klangri mano hanke nungbo bono pogui mannani nangnai nung bini slai kaham ngai phunukna nangnai je borokni ni hamjakma no bujia nung salja bono slai jagi phunukdi apro nini laibo teisa phainani muchung phinai hake bayap song norok tini o takhokni kotha mano khnawi bkhau bahai nangkha norok abo comment khlai sadi tei norok chajagui tongkhangke ani video rok no kisa share khlaidi ani video rok norok share khlai gangke sang norok ni bagi bwskango tebo kaham tubunani bkha bachanai tei jiani channel o ketal phai tongke tabungna subscribe khlaina di norok jotono kaham krungna tongdi hambai।